Tunin pen Kuala-Lumpur Zomi Seventh Adventist te sungah pai kha ding i ci bangin ah, a khua ni ngah ding hi teh, ong kici le bel um khol lo mai ding ka hi ve. In ah, ahi hangin ah Pasian in bangmah i thei lo nei lo mate. In i ci bangin ah note tungah le Pasian tungah lungdam ko thei ing le hun a in pha ngat pen lungdam ko nuam masa ing. Tua khit teh kei pen hong thei lo zong nu cin ah hong kimeihset phot ding in ah, tu zingsang a tawmcik hong kigen zual ing in. Ka min pen Thang Muan Sang, Sangpi hi in ah, ka pate, ka pa pen Thang Ngaih Pau, ka nu Cing Za Do hi in ah, Pangpi veng a om ung. In ah, tua khit teh siapa mah zong na mi hun a hun pang pen in ah. In ah Pisaka cih gen ding bel zong no ngahpi in ah gen ci le cin a kisam hi zaw in ah zong thupi zaw le zong hoih zaw in cin a hai in ah ken kong gen nop in ah thupi hong sa mahmah ing zong. Kong mawhna sangin ah bangci ding hiam, music pan mah zong keyboard te hiah, guitar te, drum te, mixer te hiah, projector te a tuamtuam. Tua khit teh pawlpi tampi tak, khangno tampi tak hong mu thei ka min hong eng mahmah le hampha hong sa mahmah ing. In Spicer ah pen ko ei mi sangnaupang ci mai, Zomi sangnaupang bek tham lo, nasem tuamtuam zong kitam mah ve na hiangin a ci bangin kikhop ciang a hizah kipha, i pha ka pha na ding pen haksa mahmah hi. In hampha hong sa mahmah le hong eng mahmah le nuam mahmah ing. In mailam ah hi ci bangin ah i hanciam to zel a, khat le khat tha kipiak to zelzel ding zong hanthawn to nuam lai ing. In tua teng hong gen zo hi pak nen lo e. Tua khit ciangin ah timing zong man ding maw. In ah tua pen matpih i ngah theihna ding in ah tua khit ciang puansilh nit ten zong. In tua khit ciang awsianna le kihualna. Tua khit ciangin ah maisuah maw, action. Tua khit ciang a dangdang, a dangdang ci ciangin ah matpiat ngate na amau i behlap nop a om le mate tua tungtawnin zong mat sawm maw. In ah lamal lot ngahna timing manna panin ah mat sawm kipia in ah tua khit ciang puansilh nik ten ah zong pen mat sawm. Tua khit ciang awsianna kihualna ah mat sawm. Maisuah action ah mat sawm, a dangdangte ah mat sawm, ci dan a piak ding dan hi. Tua dan maw? Phawk thak ing ei. Tua le khat hong dong lai ning in ah. Tuni tak tua bangzah bang sa thei nuam maw? Tuni pen a senpi sitset tua sawm, mi 20 maw, numei 10 le pasal 10 in ah tuni tak kidem ding uh hi. A lai sai na se lua. Tua le khat hong dong toto lai leng. Tua pen a tuaite amau le amau kithei nai lo ci leng maw? A tuai ciang tua mah kithei nai lo. Kithei nai lo ci leng. Tua pen phusa sinan ci leng a kingah tak. Kingah om mai ve, amah pawlkhat a awng lai zong om mai ciang maw, tuate bang bel a ti man, a ti mat piuh thei pah ding ve. A lai sai tua bang sei gon sa lian ke. Amah a lunglut leh. A masa na guitarist pen mai lam ang pai na ding tua message phot ne vai, guitarist ang pai phot hen a hen na tua. Tuni na guitar tawh kisai. Ei, a kidem den pen guitar sawk vet lo ding maw. Ei, a lasak bek hi ziam. Guitar tawh kisai music lam a zia tawan len in na tan khual ta. Ei, voi sung pan tawh i muan mahmah, music lam a ko mahmah le ang kipek hi mahmah khat hi. In a man tuni kihel thei ciang lungdam hang in a. Tuna kipan taktak ta ding maw? Ei, tikan in pan dia le, koi ci ding le. Nang na lot ngah hia le? Nang na ngah le ken ngah ding. Sak thei pai ve. A lai sai. Khangnote ci masa ni. Kuamah. Eh? Khangnote ci masa ni. Khangnote ci masa ding maw? Ken hong sa masa ding ka le, en sa masa ding ci. Sa masa. Ei le, ei ci sa ke.